Zoo siab txais tos koj tus ua phooj ywg los peb mloog zaj dab neeg Laj Lim Tswv Yim pab tub tub nkeeg. Zaj dab neeg no kuj yog ib zaj dab neeg nrov heev rau txhua haiv neeg. Yog li hnub no kuv yuav muab hais ua dab neeg Hmoob rau peb sawv daws tau mloog. Ua tsaug ntau rau nej cov phooj ywg uas tuaj raws kuv mloog kuv cov dab neeg. Puag thaum ub txawm muaj ob niam txiv hu ua Txooj Tub thiab niam Txooj Tub. Nkawd nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Nkawd yog neeg ua teb noj. Nkawd yug tau peb tug tub tsis muaj txoj hmoo. Niam Txooj Tub kuj tau tso cov txiv tub tseg. Txooj Tub kuj nyob tu nws peb tug tub. Nws peb tug tub hu ua Lwm, Liab thiab Looj. Txooj Tub kuj ib sab ua niam, ib sab ua txiv, tu tu nws peb tug tub loj tiav hluas tag. Tab sis thaum lawv peb tug tub loj tuaj, lawv tub tub nkeeg tsis pab nws ua ib yam dab tsi li. Lawv niaj hnub pw sawv lig lig, thaum lawv sawv los ces tus twg los tsuas xiab plias txoj kev tawm mus hauv loj hauv laib. Nws txib tus twg los pab nws los zoo li lawv tsis muaj pob ntseg li. Yog tsis txib ces lawv tseem nyob hauv tsev, yog txib ces lawv peb tug tub no nyias tau nyias khiav mus lawm. Mus lawm tsheej hnub mas rov qab los. Thaum los txog ces tsuas paub los tshawb zaub tshawb mov noj kis kis kaug kaug xwb. Yog los txog tsev es leej txiv tsis txhob hais ces lawv kuj tseem nyob hauv tsev. Yog leej txiv ib nyuag tsa ncauj hais ces lawv sawv daws tus twg los sawv tsev tseem khiav rov qab mus lawm. Thaum lawv los txog tsev, lawv los noj zaub noj mov, tej lauj kaub tais diav lawv yeej tsis pab ntxuav, muab pov pawg pes lug rau ntawm tej. Noj tsau ces nyias xuas nyias kab nyias kev rov qab tawm nraum zoov mus ua hauv loj hauv laib dua lawm. Tsis tas li ntawd, lawv tub tub nkeeg tas zog, lawv cov cev los lawv twb tsis da dej, qhov muag los twb tsis ntxuav, plaub hau los yeej tsis ntsis. Peb tug zoo nkaus li cov neeg uas thov khawv xwb, yeej tsis khwm li peb tug me tub hluas zoo nraug ntxiag khov kho li. Lawv peb tug me kwv tij tub nkeeg no mus tham hluas nkauj txog qhov twg los luag tej ntxhais nyob hauv zej hauv zos yeej tsis muaj leej twg kam nrog lawv tham thiab nyiam lawv li, vim lawv ua pa tsw tsw phem, lawv hais lus khav khav theeb thiab lawv lub npe tub nkeeg nrov moo lug rau hauv tej zej tej zos. Peb tug me kwv tij tub nkeeg no, lawv txiv sawv thaum lub hnub tsis tau tawm, mus ua teb ib hnub, lub hnub twb poob mas los tsev. Los yeej tsis muaj ib hnub uas peb tug kwv tij no lawv mus pab lawv txiv ua ib hnub teb li. Yog hnub twg lawv mus nrog lawv txiv ua teb, ces tsis yog mus ua teb, mus txog tim daim teb ces sib thab sib ntaus, haj yam ua rau lawv txiv nyuaj siab, ua liaj ua teb tsis qig. Yog li ntawd leej txiv dhuav dhuav lawv peb tug no, ces leej txiv yeej tsis txib tsis hais lawv li lawm. Txooj Tub mus ua ua teb, ces muaj ib hnub nws tseem tsaus muag ntog tim daim teb. Thaum nws tsim los, ces nws thiaj los tsev. Thaum nws los txog tsev, ces nws txawm mus rau nram qab zog mus ntsib tus neeg saib yaig, mus thov tus neeg saib yaig saib nws sab tes me ntsis. Tus neeg saib yaig saib tag ces tus neeg saib yaig hais li no rau nws: Yawg Txooj, zoo li koj cov tub muaj ntsis siab phem rau koj, es koj tus ntsuj plig tu tu siab, es koj tus me ntsuj plig twb tsis nyob puab koj lub cev los lawm ntev lawm. Txawm koj yuav mus ua neeb ua yaig los yuav pab tsis tau koj. Txawm koj yuav mus pem church kom lawv thov Vajtswv rau koj los tej npam yuav pab tsis tau. Kuv lus hais ces tsuas hais li qhov kuv xav thiab qhov kuv pom rau koj xwb nawb yawg Txooj. Txooj Tub thiaj li ua tus neeg saib yaig tsaug, ces nws thiaj rov qab los tsev lawm. Txij hnub ntawd los ces Txooj Tub tus mob tseem loj zuj zus tuaj lawm xwb. Nws mus ua tsis tau liaj tau teb, nws mus khwv tsis tau noj tau haus. Txhua tsav txhua yam nws khwv tau coj los tso hauv txhab, ces muab tej ntawd coj los noj. Muab noj noj twb yuav tag, ces nws tus mob loj zuj zus tuaj, nws yeej paub nws tus kheej tias nws tsis zoo lawm. Muaj ib hnub ces nws thiaj li hu nws cov tub los nrog nws tham. Lawv pab txiv tub txawm los zaum ncig ntug cub sib ntsia. Nws saib saib nws peb tug tub tag, ces nws txawm xav hauv siab li no: Kuv peb tug me tub no tub nkeeg dhau heev lawm, ntshe plaub qaib yuav tsis ciaj ncaig. Nws ntsia ntsia nws peb tug me tub tag, ces nws thiaj hais li no rau Lwm, Looj thiab Liab lawv: Kuv peb tug me tub, kuv mob mob es tam sim no tej me nplej tej los peb twb muab noj tag tom txhab lawm, tej me tsiaj tej los peb twb muab tua noj tag lawm. Yog muaj ib hnub kuv tsis nrog nej nyob lawm, nej yuav tshaib tshaib plab, nej yuav tsis nrog luag muaj noj muaj haus. Yog nej peb tug me kwv tij xav nrog luag muaj noj muaj haus kom txhob tshaib, Ces kuv faus tau ib co nyiaj cov kub ntau ntau rau tim kuv daim teb. Nej yuav tau nqa hlau nqa tuam txhob mus khawb, nej thiaj tau cov nyiaj cov kub ntawd coj los yuav noj yuav haus, es nej thiaj tsis tshaib tsis nqhis nrog lub teb lub chaw nawb. Leej txiv hais nrog lub me kua muag teev yees poob puj pauj rau hauv qhov cub. Tus tub hlob teb leej txiv li no: Paub los mas ntsej muag thaub laus, hnub twg tsis muaj koj peb mus khawb. Tus nrab txawm teb kiag li no: Ntsej muag lwm, hnub twg txiv tsis nyob lawm ces koj yog tus mus khawb txiv cov nyiaj cov kub tim teb na, coj los yuav zaub yuav mov peb noj, peb thiaj muaj zaub muaj mov noj xwb los mas. Koj twb yog tus hlob ne, txiv tsis nyob ces koj yuav tau khwv rau wb noj. Looj txawm hais tias: Tij laug, txiv tsis nyob ces peb peb tug mam mus khawb yom. Lwm npau taws zog ces Lwm txawm nthe kiag li no: Neb ob tug ntsej muag neb, hnub twg txiv tsis nyob ces kuv tus hlob kuv txiv li cas neb ua li ntawd? Kuv kom neb mus khawb ces neb mus khawb, peb thiaj tau nyiaj mus yuav zaub yuav mov noj xwb mas. Liab rov qab teb kiag rau Lwm hais tias: Haj yog yus twb yog tus hlob es ua cas yus tsis mus ua, yus tseem txib ob tug yau mus ua yus qhev? Ntshe koj vam xwb koj tus ntsej muag koj. Lawv sib ceg ntsej muag liab tswb tsuas sawv tsees nqus nrig hlo yuav sib ntaus. Leej txiv thiaj hais tias: Tsuav nej peb tug me tub koj na, kuv qhia li ntawd rau nej xwb os, es txog hnub ntawd nej leej twg mus khawb los tau. Lawv thiaj li nyias tsum nyias yws daws dom mus rau tom nyias hoob lawm. Leej txiv ntsia ntsia lawv peb leeg tag, kua muag los los txaus ces leej txiv thiaj ua ib siab nkag mus rau hauv txaj lawm. Leej txiv nrog nws peb tug me tub sib tham li ntawd tsis ntev xwb ces leej txiv thiaj tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm. Thaum nws tso lub ntiaj teb no mus lawm, tshuav peb tug me tub tub nkeeg nyob. Tij yeej ua tsis tau mov rau kwv noj, kwv yeej ua tsis tau mov rau tij noj. Sawv tsees los ces sib cav sib ceg sib ntaus hauv lawv lub tsev, mas tsuas hnov nrov nqaj to txhua tag kis txhua hmo xwb. Tsis ntev xwb ces lawv peb kwv tij txawm muab lawv txiv cov nplej tom txhab noj tag lawm. Ces txoj kev txom nyem los caum tau rau lawv lawm. Lub npe peb tug tub hluas thov khawv thiaj li pib muaj nyob rau hauv lawv lub zos. Lawv peb kwv tij thiaj li tau mus ncig zej ncig zos thov luag noj. Lawv mus txog rau qhov twg los tsis muaj leej twg kam muab mov rau lawv noj, vim lawv yog tib co tub hluas loj loj khov khov, muaj muaj zog, tiam sis tub tub nkeeg tsis mus ua hauj lwm xwb. Ces tej neeg zej zog luag yeej tsis hlub tshua txog lawv peb kwv tij no li. Muaj ib hnub lawv mus thov thov mov ncig zos los txog tsev, tshaib tshaib plab, lawv thiaj los zaum ntawm qhov cub sib ntsia. Ces tus kwv yau thiaj li hais tias, Ej, tij laug, neb puas nco qab thaum txiv hais tias yog hnub twg tsis muaj txiv, txiv faus tau ib co nyiaj cov kub ntau ntau rau tim teb kom peb mus khawb txiv cov nyiaj cov kub es peb thiaj tau nyiaj mus yuav zaub yuav mov noj no? Tus tij laug hlob, Au, yog tiag sav me kwv, kuv tsis nco qab lawm os. Tus tij laug nrab thiaj hais tias, Tij laug, yog li ces tag kis koj mus khawb cov nyiaj los na. Tus tij laug hlob hais tias, Khawb li cas? Tag kis neb ob tug ntsej muag nws neb mus khawb ntag hos. Lawv rov qab sib cav ntsej muag liab tswb tsuas, sawv tsees nyem nrig kiag sib ntaus. Thaum no lawv sib ntaus lawv txiv tsis nyob ntawd lawm, lawv sawv daws thiaj sib ntaus pib pib poog poog tib pliag zoj xwb. Tus tij laug lub qhov muag ntsuab tag nrho, tus kwv lub qhov ntswg ntshav liab vog, tus yau ces quaj vawm vwm pw kiag hauv av. Sib ntaus sib ntaus qaug zog tag ces lawv peb leeg thiaj li tsum so ib pliag. Tus tij laug thiaj hais tias, Peb txhob sib ntaus lawm, yog peb xav tau txiv cov nyiaj ces tag kis peb peb leeg mus khawb txiv cov nyiaj tim teb. Tag kis kaj ntug tus tij laug thiaj li mus nrhiav tau txiv cov hlau thiab tuam txhob thiaj nqa los rau nkawd ob tug kwv, ib leeg thiaj nqa ib rab tuam txhob thiab ib rab hlau, lawv thiaj mus rau tim txiv daim teb mus khawb txiv cov nyiaj thiab cov kub. Thaum lawv mus txog tim daim teb, lub hnub twb tuaj ziab daim teb tag lawm. Ces Lwm txawm hais li no, Tej npam kuv txiv muab kuv txiv cov nyiaj faus rau nram qab teb, peb mus khawb nram qab teb. Liab txawm teb kiag rau Lwm hais tias, Koj hais tsis yog lawm, kuv txiv faus rau pem luag teb, pem luag teb muaj hav xyoob hav ntoo loj thiaj tsis muaj neeg paub, kuv txiv faus rau pem, peb mus khawb lawm pem tsis yog nrad. Looj txawm teb tib tug tab taj li no, Kuv txiv faus rau hauv lub tsev teb no hos. Lub tsev teb kuv txiv niaj hnub los nyob no kuv txiv thiaj zov tau kuv txiv cov nyiaj. Lawv peb tug rov qab sib cav nthawv nthav tsis sib haum. Tos nco xwb yawg Lwm tus ko hlau txawm siv fiav tom no nrov vwg poob yawg Liab taub hau, yawg Liab vau nrov toog rau hauv, yawg Liab tso kiag tau yawg Liab tus ko tuam txhob, yawg Liab tus ko tuam txhob txawm siv fiav vwg poob yawg Lwm pob kub o ntsuab xiab. Looj tsis paub quav ces Looj txawm ncaj qha los kem nkawd thiab hais tias, Neb txhob sib ntaus mas tij laug. Looj lo lus hais nkawd nyuam qhuav tu nrho xwb, tus ko hlau txawm siv nrov phoob Looj nrab qaus, tus ko tuam txhob txawm siv nrov vwg phoob Looj kav hlaub zaum ntua Looj quaj la hauv pem teb. Lwm thiab Liab nkawd ces tsuas hnov koj phooj kuv kuv phooj koj. Ob yawg ces tsuas pom ko tuam txhob thiab ko hlau no thib thooj thib thooj phij phooj tod hau phij phooj tav phij phooj nrab qaus. Ob yawg ces nyias ntsub nyias ua es zaum ntua nyias quaj nyias vawv vwg, Looj los quaj vawv vwg pem tsis tau ntsiag. Lawv peb kwv tij ces nyias zaum nyias quaj. Thaum no lawv mam li rov qab nco txog lawv txiv. Lwm ntsia ntsia Looj, Looj quaj quaj hu hu Looj txiv. Lwm lub me hlwb mas tawg kiag lub nas this uas thaum nws pom nws tus kwv quaj quaj hu hu nws txiv. Lwm mam paub hais tias Lwm muaj ib txoj hauj lwm yuav tau ua. Txoj hauj lwm ntawd yog yuav los ua niam ua txiv saib Lwm tus me kwv yau, thiab los cob qhia tus me kwv nrab kom txim txiaj ua neeg nrog luag. Lwm thiaj quaj quaj thiaj mus rub nkawd coj los puag. Yog thawj thawj zaug ntawm lawv peb kwv tij lub neej uas lawv tau sib puag, lawv peb kwv tij thiaj li quaj ib pluag tag. Ces lawv thiaj sib tham li no: Tij laug, yog li ces hnub no peb mus khawb lawm nram qab teb qhov koj hais, seb puas pom txiv cov nyiaj. Yog tsis pom ces tag kis peb mam tuaj mus khawb lawm pem luag teb. Yog peb mus khawb lawm pem luag teb tsis pom thiab ces hnub thib peb peb mam los khawb ntawm lub tsev teb no tij laug. Tus tij laug thiaj teb hais tias: Ua li ntawd mas me kwv, es txij hnub no lawm tod peb yuav tsis sib ntaus sib ceg ntxiv lawm os. Ua li ntawd tij laug, thov txim rau koj. Lawv thiaj li mus pib khawb nram qab teb ua ntej. Hnub ib ntawd lawv mus khawb nram qab teb ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag tsis pom lawv txiv cov nyiaj li. Lawv sab sab ces lawv thiaj li rov qab los tsev lawm. Hnub ob ces lawv thiaj rov qab sawv ntxov ntxov mus txog tim teb. Ces tus tij laug hlob thiaj hais tias: Kwv nrab, peb mus khawb lawm pem luag teb li koj hais seb puas pom. Lawv peb kwv tij thiaj li mus pem luag teb. Lawv thiaj li mus khawb ib hnub tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag dua los tsis pom lawv txiv cov nyiaj cov kub nyob rau pem luag teb li thiab. Lawv sab sab ces lawv thiaj li rov qab los tsev lawm. Hnub thib peb lawv sawv ntxov ntxov rov qab mus txog tim daim teb, ces lawv txawm pais khawb ntawm lub tsev teb. Lawv mus khawb ib hnub ntawm lub tsev teb, muab lawv txiv lub tsev teb rhuav tag, khawb qhov txhia qhov chaw ib puag ncig ntawm lub tsev los tsis pom lawv txiv cov nyiaj cov kub li thiab. Lawv sab sab ces lawv thiaj li rov qab los tsev lawm. Hnub thib plaub lawv rov qab sawv ntxov ntxov mus txog tim daim teb, lawv tsis paub xyov lawv txiv faus nws cov nyiaj rau qhov twg li. Ces tus tij laug thiaj hais tias: Daim teb no loj loj, peb tsis paub kuv txiv faus rau qhov twg, peb peb leeg mus pib nram qab khawb ib tog zuj zus tuaj kom thoob pem luag teb, ces peb yeej yuav tsum pom kuv txiv cov nyiaj xwb. Ob tug kwv hais tias: Ua li ntawd yom tij laug, peb txhob sib ntaus lawm, es peb mus khawb ib tog zuj zus nram qab teb tuaj ces peb thiaj tau kuv txiv cov nyiaj cov kub tij laug. Lawv peb kwv tij thiaj li mus rau nram qab teb, ib leeg tuaj ib kab, khawb lawv txiv daim teb nce toj tuaj mus, seb puas pom lawv txiv cov nyiaj cov kub. Hnub thib plaub ntawd lawv mus khawb ib hnub tsaus ntuj kiag, yuav luag txog ntawm nrab teb los tsis pom li, lawv rov qab los pw lawm. Hnub thib tsib lawv sawv ntxov ntxov rov qab mus khawb ntxiv. Lawv mus txog ntua tim daim teb, ces lawv sib zog ntsos khawb. Lawv rov khawb ib hnub tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag kiag, yuav luag tag daim teb los tsis pom lawv txiv cov nyiaj li thiab. Lawv sab sab lawv thiaj rov qab los pw. Hmo ntawd lawv muaj siab heev, lawv hais tias tshuav ib hnub xwb ces peb khawb tag no kuv txiv daim teb lawm, yeej yuav tsum pom xwb xwb. Hnub thib rau lawv rov qab mus txog ntua tim daim teb ces sib zog ntsos khawb ntag. Lawv khawb ib hnub tsaus ntuj kiag tag nrho lawv txiv daim teb, tsis pom lawv txiv cov nyiaj li. Peb muab kuv txiv daim teb khawb tag li no yeej tsis pom kuv txiv cov nyiaj li es kuv txiv muab faus rau qhov twg? Hmo ntawd lawv thiaj rov qab los txog tsev. Lawv peb kwv tij thiaj los zaum ncig lub ntug cub, koj ntsia kuv, kuv ntsia koj. Tus tij laug ntsia ntsia ob tug kwv, ob tug kwv quaj quaj kua muag los los tshaib tshaib plab. Ob tug me kwv, txhob quaj quaj. Tag kis kuv yuav mus rau pem tswv zos, kuv mam mus thov tswv zos ib kawm pob kws thiab ib kawm nplej rau peb coj mus cog tim txiv daim teb es lwm xyoo peb yuav tsis tshaib plab lawm ob tug me kwv. Tag kis kaj ntug tus tij laug thiaj mus rau pem tus tswv zos. Thaum nws mus txog rau pem tus tswv zos, ces nws txawm hais li no: Tswv zos, kuv yuav tuaj thov koj ib kawm nplej thiab ib kawm pob kws rau kuv coj mus cog tim kuv txiv daim teb. Peb peb tug kwv tij kuj tau pais muab kuv txiv daim teb khawb tag, tiam sis peb tsis muaj noob nplej noob pob kws mus cog. Txij thaum kuv txiv muab peb tso tseg, ces peb muab kuv txiv tej me nplej tej me pob kws noj tag, Peb tsis tseg ib qho ua noob li, es nim no peb tsis muaj noob mus cog lawm. Kuv xav tuaj thov koj ib kawg pob kws thiab ib kawg nplej coj mus cog rau tim teb. Lwm xyoo kuv muab tau tej qoob loo kuv mam nqa tuaj them koj tswv zos. Tus tswv zos tseem ntsia ntsia tus tij laug tag. Me tub, kuv hnov hais tias nej peb kwv tij koj, thaum koj txiv tseem nyob, nej yeej tsis pab koj txiv mus ua liaj ua teb, nej niaj hnub mus haus loj haus laib, ua ua rau koj txiv nyuaj nyuaj siab, koj txiv thiaj li tau tso peb sawv daws tseg. Tsis tas li ntawd, thaum koj txiv ncaim peb sawv daws lawm los, nej peb kwv tij koj tsis mus khwv noj khwv haus, niaj hnub mus thov zej thov zog noj. Yog li ntawd, koj hais tias nej mus khawb tag nrho koj txiv daim teb. Nyob hauv peb lub zos no tsis tau muaj ib tug neeg twg pom nej mus ua liaj ua teb. Yuav ua li cas kuv thiaj ntseeg hais tias nej peb tug kwv tij tub nkeeg koj xam maj mus khawb tag koj txiv daim teb? Koj txiv daim teb kuv twb mus pom yog ib daig loj heev, koj txiv ib leeg ua xwb npaum nkaus li 10 leej ua. Yuav muaj dab tsi los qhia tau rau kuv hais tias nej peb tug kwv tij tub nkeeg koj, nej yeej mus khawb tag koj txiv daim teb lawm? Tus tij laug thiaj piav li qhov nws txiv hais rau lawv peb kwv tij. Tswv zos, yeej yog li koj hais, peb peb kwv tij no yeej tub tub nkeeg, yeej tsis tau nrog luag mus ua ib hnub liaj hnub teb. Tiam sis thaum kuv txiv yuav tuag, kuv txiv hais tias kuv txiv faus tau nyiaj ntau ntau rau tim teb, es yog hnub twg peb tsis muaj noj muaj haus kom peb mus khawb kuv txiv cov nyiaj no. Peb peb kwv tij thiaj li mus khawb kuv txiv cov nyiaj, tiam sis peb mus khawb tau rau hnub tim teb tsis pom kuv txiv cov nyiaj, peb thiaj muab kuv txiv daim teb khawb tag nrho lawm os. Tsis pom kuv txiv cov nyiaj ces tam sim no qhov zoo rau peb ces yuav tau mus cog qoob cog loo, es lwm xyoo peb thiaj muaj noj muaj haus, tsis mus thov zej thov zos noj li koj hais lawm os tswv zos. Tus tswv zos hnov tus tij laug cov lus hais li ntawd tag, tus tswv zos kuj zoo siab heev. Tus tswv zos hais tias, Me tub, kuv zoo siab heev rau koj, hnub no koj lub qhov muag pom kev lawm tiag. Ib kawm nplej ib kawm pob kws xwb kuv yeej muab tau rau koj kawg. Tab sis ua ntej kuv yuav muab ib kawm nplej thiab ib kawm pob kws rau koj, koj yuav tsum hais kom tau peb yam ntawm koj tus kheej los rau kuv hais tias tsim nyog kuv kawm pob kws thiab kawm nplej muab rau koj tus ua tub. Tus tij laug txawm teb tus tswv zos li no, Tswv zos, kuv tsis yog ib tug neeg txawj txawj ntse ntse, kuv tsuas yog ib tug me nyuam tub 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 nkeeg tsis paub txog txoj kev ua neej, ces kuv yuav teb li qhov kuv paub rau koj xwb tswv zos. Qhov thib ib, txij hnub kuv thiab kuv ob tug kwv peb mus khawb kuv txiv daim teb, kuv mam paub tau hais tias nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg yuav hlub yus tshaj yus txiv. Qhov ob, ces kuv yug los txhaum ua tus hlob lawm ces kuv yuav tau los saib los xyuas kuv ob tug kwv. Qhov thib peb, ces nyob hauv koj lub zej lub zos no, kuv thiab kuv ob tug kwv peb xav ua pej xeem zoo nyob rau koj lub zej lub zos. Koj ua nom ua tswv koj yeej tsis xav kom koj tej pej xeem ua neeg thov khawv qab zej dhau hauv zos li peb peb tug no. Kuv ntseeg tias koj yog ib tug coj, koj yeej yuav pab koj tej neeg zej neeg zos kom muaj noj muaj haus, txawm tsis muaj muaj nyiaj los kom muaj pluas mov noj thawm niaj thawm xyoo, es kom sawv daws nyob lub ntsej muag luag ntxhi hauv koj lub zej lub zos. Qhov ntawd kuv xav tias yog qhov koj xav tau nyob rau koj lub zos no hos tswv zos. Tus tswv zos thiaj teb tus tij laug hais tias, Me tub, koj lub qhov muag pom kev lawm tiag tiag, tsim nyog kuv muab kuv kawm nplej thiab kawm pob kws rau koj lawm. Tsis tas li ntawd, kuv yuav muab ib hnab txhuv rau koj nqa mus thiab me tub, nej thiaj li muaj mov noj muaj zog ua koj txiv daim teb. Yog nej peb kwv tij koj yeej xav los ua peb tug pej xeem zoo nyob rau kuv lub zos, kuv vam thiab cia siab hais tias lwm xyoo koj thiab kuv wb yuav rov qab sib ntsib dua. Es kuv hais li no rau koj me tub, koj txiv cov nyiaj nws yeej nyob tim teb tiag tiag, yeej meem coj cov nplej thiab pob kws no mus cog rau koj txiv daim teb. Kuv ntseeg hais tias muaj ib hnub nej yeej yuav ntsib koj txiv cov nyiaj cov kub uas koj txiv faus rau tim koj txiv daim teb. Nkawd sib tham li ntawd tag ces tus tswv zos thiaj muab ib kawm nplej ib kawm pob kws rau nws coj los mus cog rau tim teb tiag, thiab tus tswv zos thiaj kom cov tub txib nqa ib hnab txhuv tuaj mus rau lawv peb kwv tij. Lawv peb kwv tij thiaj li ev kawm nplej thiab kawm pob kws mus cog rau tim lawv txiv daim teb. Tom qab ntawd lawv rov qab los tsev, lawv thiaj los tshawb tau lawv txiv cov noob dib noob taum, noob taub, noob kua txob, noob txiv lws, thiab lwm cov noob coj mus cog ntxiv rau hauv lawv txiv daim teb. Tom qab ib lub hli, lawv rov qab mus saib ua ciav pob kws thiab nplej tuaj ntsuab xwb xiab, lwm cov qoob loo los kuj tuaj puv teb zom zaws zoo heev. Lawv mus sawv ntawm lawv txiv daim teb, cua tuaj nplawm txias zias ua tej me nplooj laim ntoos, ua rau lawv kho siab zim nco txog lawv txiv. Tus tij laug hlob Lwm lub me kua muag mam poob poob thaum ntawd. Tus me kwv nrab Liab seev seev txog nws txiv. Tus me kwv yau Looj quaj quaj hu hu nws txiv. Lawv peb tug me kwv tij thiaj li los sib qawg quaj sib qawg quaj hu hu lawv txiv hauv daim teb, tab sis tsis pom lawv txiv tawm qhov twg los lawm. Thaum lawv sib puag tag ces lawv thiaj los sib pab ntso muab cov nroj thuav pov tseg. Tsis ntev xwb dib, taub, taum, kua txob, txiv lws thiab lwm yam txhiam laj txhiam xws loj thiab zoo noj lawm. Lawv mus sib pab muab los noj thiab coj mus muag tim tab laj. Lawv thiaj rov muaj noj muaj haus thiab pib muaj nyiaj tuaj. Tsis ntev tom qab ces lawv cov pob kws txawm siav. Lawv peb kwv tij sib pab ntso mus ntais pob kws coj los tso tom txhab. Txog lub caij nplej siav, lawv peb kwv tij thiaj li mus sib pab ntso hlais lawv cov nplej thiab ntaus nplej. Xyoo ntawd lawv tau 25 hnab nplej. Thaum lawv peb kwv tij sau tau lawv tej pob kws thiab tej nplej coj los cia tag, tus tij laug thiaj ev ib kawg nplej thiab kom tus kwv ev ib kawg pob kws, nkawd thiaj xa rov qab mus rau tus tswv zos. Thaum nws mus txog rau pem tus tswv zos, tus tij laug thiaj hais rau tus tswv zos hais tias, Tswv zos, ua koj tsaug nawb. Xyoo no peb coj koj kawm nplej thiab kawm pob kws mus cog rau tim kuv txiv daim teb. Nplej thiab pob kws kuj zoo heev. Peb peb kwv tij kuj ntais tau pob kws puv txhab. Peb kuj mus hlais peb cov nplej ntaus tau nplej, peb kuj tau 25 hnab. Yog li ua koj tus ua tswv zos tsaug, yog tsis muaj koj mas xyov xyoo no peb yuav ua cas. Es ntawm no yog koj kawm pob kws thiab kawm nplej uas kuv tau cog lus tias thaum twg kuv sau qoob loo kuv mam rov qab them rau koj. Tus tswv zos zoo siab heev. Tus tswv zos hais li no rau nws, Ua tsaug uas koj tseem tuav rawv koj cov lus, es koj tseem ev kuv kawm nplej thiab kawm pob kws rov qab tuaj rau kuv. Rau siab ntso mus khwv tim koj txiv daim teb na. Koj txiv cov nyiaj cov kub ces nej twb khawb yuav tau sai sai no, thiab kuv ntseeg hais tias yav tom ntej no koj yuav yog ib tug tub tseem ceeb nyob rau kuv lub zos no. Nkawd ob kwv tij txawm muab kawm nplej thiab kawm pob kws cob rau tus tswv zos, ces nkawd thiaj rov qab los tsev lawm. Lawv thiaj tau los muab ib co cia noj, muab ib co coj mus muag. Xyoo ntawd pob kws thiab nplej tau nqi heev, lawv kuj muag tau nyiaj ntsuab ntau heev, thiaj li pom nyiaj, ces lawv thiaj rau siab ntso rov qab mus ua lawv txiv daim teb, thiab tseem ua loj tshaj qhov qub tuaj lawm. Xyoo thib ob nws thiaj ua rau lawv muaj qoob loo ntau heev, muag tsis tu ncua. Lawv thiaj muaj nyiaj ntsuab puv hnab, lawv thiaj nqa lawv cov nyiaj ntsuab mus yuav nyiaj choj thiab yuav kub coj los cia. Thaum kawg Lwm, Liab thiab Looj lawv thiaj li khawb tau lawv txiv cov nyiaj cov kub nyob rau tim lawv txiv daim teb. Lawv peb tug tub tub nkeeg no lawv thiaj rais los ua cov neeg muaj nyiaj nplua nuj nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nplog. Cov ntxhais zoo nkauj thiaj tuaj sib txeeb yuav lawv. Lawv ib leeg thiaj li yuav ib tug poj niam. Lwm thiaj li tau mus yuav tswv zos tus me ntxhais zoo zoo nkauj. Tswv zos thiaj tso lub luag hauj lwm tswv zos rau nws tus vauv Lwm thiab tus ntxhais nkawd. Lawv thiaj li nkag siab tias khwv thiaj li tau noj tau haus, khwv thiaj muaj nyiaj muaj kub, thiab khwv thiaj tau poj niam zoo nkauj. Zaj dab neeg pab tub tub nkeeg los xaus li no xwb. Ua tsaug rau koj lub sij hawm los mloog, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj. Koj xav tau nyiaj yuav tsum tau mus khwv, koj xav tau noj yuav tsum tau mus nrhiav, koj xav tau zoo yuav tsum tau siv zog, koj xav txawj ntse yuav tsum tau mus kawm ntawv, koj xav tau poj niam zoo nkauj yuav tsum muaj nyiaj ntau ntau xwb.